Txiv, koj puas yog niam thawj thawj tus hluas nraug? Yog, kuv ua cas yog koj niam thawj tus hluas nraug? Kuv yog tus thib 70, tus yuav ntxeev mus rau thib 80. Koj niam thawj thawj hluas nraug nyob ntawm laj kab sab tod. Pab mais los? Hais tsis. Tsov tom niag thauj laus dag. Ua cas puag thaum ub puag thaum i los muab coj los hais txog niaj hnub nim no tuaj. Thaum peb nyob tim Looj Ceeb Phuv Las Phauj, Phab Maib tham tau nws nram Phuv Las Phauj, nws nco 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 Phab Maib ces khiav kiag tuaj mus nrog Phab Maib nyob kiag pem Looj Ceeb. Lub teb chaws no dav luaj cas tsis mus Meskas na Phab Maib na, yeej zov raws koj. Ua cas koj ho tsis mus, koj zov raws Phab Maib, teb chaws dav li dav ces nej ho los nyob ntawm tej no xwb. Koj saib peb khiav kiag rau Vib Nais, kuv nyob kiag pem Khej Yim, Phab Maib tseem sib nyob kiag nram Khej Xya thiab. Kuv chim siab kuv khiav kiag tim Khej Tsib Khej Cuaj tsev txiav yeeb, Phab Maib sim nyob kiag ntxa sab tod thiab. Kuv hnov tias Phab Maib yuav ua npe mus Meskas, kuv xav tias mus Meskas ces nws mus nws, peb khiav kiag rau tom qhov tsua, Phab Maib tseem sib khiav kiag nyob tim hauv sam thiab. Khiav phab nab los, npau taws khiav nyob Khej Me, tsov tom no tseem sib los nyob tim Mus Kaum thiab li. Tuaj, luag kwv luag tij nyob twg luag kuj nyob ntawd poj, nyob nim ua cas koj? Phab Maib kwv Phab Maib tij ces koj ntag a, koj nrog kuv nyob twg Phab Maib nyob twg, kuv coj koj tog twg Phab Maib tog twg, koj yog Phab Maib kwv Phab Maib tij lawm a. Tuaj, yog caum kuv ces twb zoo heev os. Tom dag, cav ciab ntab luaj. Tsis tau yuav koj lawm los yeej tsis nco koj tag siab nrho, tseem xav hnov txog koj. Tus tso nkauj pem kho siab los xwb. Tsov tom Phab Maib xwb na. Niaj hnub tso zaj neeg nkauj es tsis tau hlub los tsuav tau ua tsev nyob ua ke, tsis tau yuav los tsuav tau pom pliag puas, tso zaj no xwb xwb li. Yog lawv tso zaj nkauj twg kuj lawv tso lawv los pab, lawv nim muab koj lub thev ntag, lawv nim muab koj li roj ntag, khib koj luaj li os. Kuv yeej yog lag ntseg es tso tsis nkag, kuv tsis lag ntseg tso xwb kuj nkag kuv pob ntseg xwb. Nws cov thev no es tso lwm yam kuj tau los cas es yuav tso zaj ntawd thiaj hais tau thiab xwb. Tus kom yuav cas taab cais mloog ab. Ces kuj tso kiag kha la npaum zaj me ees khees lees no las. Txiv, es qhov Phab Maib tsis kam yuav poj niam li puas yog Phab Maib tsis txom niam na? Hais tsis las, nws los vas kuv tais ko, nws rov qab los yuav niam, tab sis mas thaub vam, tau hnub kuv tuag los yuav poj niam. Tuag kuv niam nyob ob tsam.